Ko te wiki tuarua tēnei o te noho a te Kōti Rangahau Tūpāpaku ki te wherawhera i te matenga o ngā māhanga kāhui e whā tau ki muri. Ko te pāpā o rāua, a Chris Kāhui, i tū ki mua i te aroaro o te kōti i te rā nei, ā, kotahi noa ake te pātai nui a te kairangahau a Gary Evans i te wā e manawa tawhi ana a Crew Kāhui. Why did you not take him to the doctor as everyone else in the house said you should? I don't really have an answer for that. You sir. don't have an answer? No. All right, thank you. Nō te rangi i muri iho ka haria ngā māhanga ki te hōhipera, engari te otinga ake i mate. Ko te whakapae ka tū a Stuart King, te tungāne o Maxina King, rāua ko Mona Kahui, te tuahine o Chris Kahui, ki mua i te kōti āpōpō.